Malawi Today. Kulimbi kwa talika kunyambade kwa tani chimene chikufunika kuno di secondary school yeni yokhazikika monga muno town chimene chikufunika kuno yang'anani kuphiri uko kali yang'anani phiri lathu lomwe linyadira kwaku phiri limene lija ndalama zimene zija mmene muja mukuyenera mukhale chani mitengo anthu tipeze chani ntchito kulimbi kwa talika kunyambade kwa tani chimene chikufunika kuno di secondary school yeni yokhazikika monga muno town chimene chikufunika kuno yang'anani kuphiri uko kali yang'anani phiri lathu lomwe linyadira kwaku phiri limene lija ndi ndalama zimene zija mmene muja mukuyenera mukhale chani mitengo anthu tipeze chani ntchito ndithu mmenemo ndi mmene anthu amuchitira mkulu ameneyo kwa chipani cha MCP. Kodi zimenezi zikutanthauza tinene kuti kumeneko anthu sakufuna MCP nanga tinene kuti mkulu ameneyo samayankhula mfundo zomveka komatu ojaja ndino eno anthu amene mwaona zinthu zimene zikuchitika mutiuze ndiwo ku comment section kuti zimenezi zikutanthauza koma kumeneko sikuti kunali mkulu yekhayo ayi kunalinso mkulu amene akuyimira amene ali ngati phungu kale wa chipani kumeneko nde tatiyeni timve kuti anafusisa mfundo zotani mkulu ameneyo ndipo anthu anapanga respond motani. Tatiyeni tikhale limodzi tione mmene zinakhalira kumeneko ndilani pitiriza zimene tinayamba kale zija tikutani kundilande tinali ndi skulu ya sekondari sitamanga ndilande si DSS timene tufuna tipange pano ndikutani kundilande kumatope ku primary sitinaone azungu akwera kuzatimangira ma school block pano zimene tikuchita tikutani pano pa skulu pano pa Maketa ana timathandizira nawo maphala ndi tina kugula tenkhuni nkhani ilipo pano za skulu tikutani yakule Mwansanga kumpata takonzako njiko pa St. Kizito takonzako njiko za skulu tikutani ndiye ndifuna ndinene choncho takhala tikupanga mabasare si choncho kuma primary ko tikumathandizira ma school fund si choncho pano amayi ndi azibambo ine monga wamkulu wa chipani ku DPP tapangana ndi anzathu kunena kuti school fund yatani ku secondary amene timapereka timathandizirana basare ku secondary kujatasiya chifukwa choti school fees tatani atseka kumene kubwera kuyamba September tikalowa mboma school fees kuchani ndinaseka ndimamvera clip ina yache ena ache amaseka kuti tikumanga mochane amangwetu umaseka za mochane ndiyangati apa amene timakavutika kugwinzi ni maliro pandilande tikumanga chani apa mayi kachale ndifuna ndikutsimikizireni lero tikumanga so mochale ina pa chipatala chathu chili apa tikulu zimene
palibe kusiya atu zimene takhala tikuchita tikutani. Ine munandivotera 2019 ngati MP wa Kundilande. Kundilande tapereka ngongole zopangira mabizinesi azimayi. DPP oye. Komanso kuno musanandike pa mpando kumakhetha Nkolokoti. Ngongole zonso takani tikutani. Ambuye chimene tikuchita kusogolo kuti kungopitiriza. Sitikutani, sitikusiya. Amene azinzanga atabwerewa. Panopa 1 minute. 1 minute yafika sutawea. DPP oye. Zikukoma tu. Azimayi ena mulinde ana ulumali tathandiza mu masikulu. Ena mwafuna mabizinesi tathandiza. Nimafuna ndinene nseu Mayi Kachale alipo pano amene tinali kusite kanso. Nseu tinavotera ndi ine Mayi Kachale ndi anthu ena amene tinali kusite kanso musazana mizidwe. Ndiye zimene zozo titani nthawi zina munthu sumaziyankhulira wekha. Ndayankhulire Mayi Kachale agwira ntchito yayikulu mayiwa. Wina kumapita nafufuta zimene agwira mayiwa, kumapita pa chipatala kumafufuta dzina lawo, kumalemba dzina lake. Ambuye lero kakhale komaliza mayiwa simuwatolanso. Ife tikupitiriza ntchito ndipo tikubwera mboma ndi chipani chathu chaka chilichonse 5 billion mu constituency. Misewu mabridge tipitiriza kutani. Ndifuna ndithokoze anzanga aoja zake amene tugwira ntchito, anzanga a UTM amene tugwira ntchito, a People's Party amene tugwira ntchito, a Ford amene mwatibwera uzati joina tikuthokozeni. Kutsogoloku tufuna aliyense tiyende limodzi pa 16 kumenya kutani. Chilichonse chimene mukuchiona zikomo kwambiri mazinesi ano yatha. Mmene moto ndi mmene inayendera debate imeneyi imene anakonza ndi abungwe la NICE makamaka kwa aphungu amene akufuna kuyimira uphungu mdera limeneli. Nde kumeneko kunali ma MP osiyanasiyana amene adayankhulapo mfundo zawo kwa anthu amene adasonkhana kumeneko. Nde ife timangofuna tikuoneseni mmene zinthu zonse zidaliri, koma chidwi chathu chinali pa aphungu ameneyo amene ndi shadow MP wa chipani cha MCP mmene zidakhalira kumeneko. Nde zinali zinthu zochititsa manyazi komanso zinthu zosekesa kwambiri kuona mmene anthu akumpangira ngati kuti wazipisira. Ife timabwera pano kukuonesani zinthu mmene zikukhalira m'madera osiyanasiyana posatenga mbali, koma kuti inu muzidziwa ndale mmene zikuyendera kwathu kuno. Kwa amene mungotipeza kumene kupanga subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share kuti anthu ena athe kuona nawo zimene timaponya pano. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo.